Uroe nyoe tanyoe hana jeuet keu hireuen teuh. Watée tangieng lam gampông, meulasah lagak-lagak ureuëng seumayang tan. Pakon uroe nyoe peugét meulasah kon lé ureuëng seumayang. Peue cit peugét meulasah ngon jeuet tarék péng. Tender. Jumaat geuh ureuëng nyang kontrol. Pakon na gaji. Kon peureulée keu ureuëng ibadat. Na gaji ureuëng jameun geupeugah. Teungku Chik di Tiro gohlom-gohlom donya lagée nyoe ka lheueh geupeuingat. Hai aneuk meutuwah ka ingat beugét haba lôn nyang lôn peugah uroe nyoe. Nyan di Teungku Chik Muhammad Saman ka keuneuk woe bak Allah. Peue neukheun lé Teungku Chik Muhammad Saman watée gobnyan ka lheueh keunong racun Beulanda. Gobnyan karu darah dalam babah bak minét lam detik-detik gobnyan keuneuk woe bak Allah. Watée geucok lé para mujahidin keuneuk peutreun geujak bri ubat, jak mita ubat kheun Teungku Chik Muhammad Saman. Meunyoe patah dua meulasah, geupeu geupeugah meunoe, "Hai bansa Aceh, bansa meutuwah, taingat gata di ateueh peusan Allah, peusan Rasulullah. Meunyoe gata ingin bahagia dunia wal akhirah, dihormati gata lé seupanjang makhluk, ubena makhluk nyang na dalam bumoe Allah, ingat aneuk meutuwah. Meunyoe lôn hana lé ka lôn woe bak Allah, lôn peusan bak ureuëng droeneuh. Meunyoe patah dua meulasah, ikat ngon wie lilin, ata nyang kana beugét ka papa, hék that ingat bak kami dalai." Nyan kan pantôn. Meunyoe ureuëng jameun kheun hadih maja. Agama nyang geumaksud. Jagalah agama ini dengan sebenar-benarnya. Patah dua meulasah ikat ngon wie lilin, geupeuseubut meulasah karena meulasah lambang agama. Dua meulasah adalah keukuatan agama. Meunyoe dua ka patah, meunyoe dua ka pincah, otomatis bak meulasah nyan na soe ureuëng ya geukeureuhot. Teutapi hana peureulée teumakot. Na beunda nyang geukeubah dalam dunia nyoe hana payah gantoe dua, teutapi tamita beunda nyan taikat, insya Allah aman. Peue taloe teuma nyan? Awi lilin. Awi lilin nyan, awi lilin nyang geumaksud iéleumé agama. Meunyoe ureuëng uroe nyoe ka abéh paké lam gampông, nyan kiban cara tapeuaman, kon ngon péng bu. Nyang na ngon péng uroe nyoe meutamah paké ngon gara-gara BLT nyan, kôb le ureuëng desya geuh. Teumeunak, teumeunak, hai meulasah. Ureuëng geumeupat meuasam. Ulôn na pakat musyawarah bagi sama. Ureuëng ka lheueh keunong uroe nyoe hana keunong lé uroe nyoe. Nyan mama keuchik abéh. Nyoe keujadian uroe nyoe. Tanyoe nyoe peureuseh, peureuseh tanyoe udeb lam donya lagée nyoe. Lagée manok, lagée manok nyang tapeurasa lam bu. Manok nyang mita sabe keudroe-droe, nyan hana meukam. Nyan ban tabuka geureupôh, hai tubri, laju nyang kireuh laju sabe keudroe-droe, ade nyang budok. Hana muet nyang ka lheueh jok kan pajan, nyang mita keudroe. Tabeudôh tanyoe po rumoh, tangieng na bu tinggai, tangieng na neumuet nyang tinggai kain nyang karu, breueh karu, tasipreuk trok luwa. Óh watée mita sabe keudroe-droe hana karu, watée ka tasipreuk lé geutanyoe, ubena neuh geutanyoe. Göt kan, ata sabe keudroe-droe, ata mita keudroe teuh. Nyoe lawét nyoe ka trok peumeurintah nyang bagi péng, ka bagi. Até hana sapeue na, aman. Nyang keujeuet göt deuk ngon droe. Karena geutanyoe hana teudoh nikmati, hana iéleumé. Neupeugah lé Allah, "Lôn nyang peuna maté dan Lôn juga nyang peuna udeb." Awai geupeuseubut udeb, dudoe geupeuseubut maté. Meunyoe bit lahé tanyoe u donya, hana jadeh udeb até teuingat keu Allah, udeb agama, maka kamu itu jenazah yang sebenar-benarnya. Nyang teuh lé manyét, ureuëng hana jak beuet. Ureuëng hana jak beuet, hana jeuet keu sapeue ataupun na geujak beuet, hana geuseumeubeuet beuet. Nyang gobnyan phon ka keuneuk udeb, dudoe ka maté, ka maté suri. Jak beuet gagah keudeh 6-7 thon teupeu, trok keunoe gampông, peurasa-peurasa keubiri keudroe. Han geutem seumeubeuet. Lheueh peue alergi geuh, meunyoe jak beuet ureuëng nyan keupeue, hai lôn kuat beuet untuk kuteupeue keudroe. Meunyoe teukeudi nak beuet untuk teupeue keudroe nyan, óh lheueh lôn teupeue peugah han seumeubeuet, hai lôn kuat beuet keudroe kutoe, meunyoe nak beuet keudroe ntok teungku, neuwoe dayah, bèk neuwoe lé gampông, ho cit neuhé u langét. Kon meunan peurintah. Lam Quran neubuka Quran. Bèk meukat tacok-cok keusimpulan laju. Allah Taala geupeurintahkan geutanyoe nyoe gata adoe lôn nyang na lam dayah. Hai dara-dara, santriwan, santriwati, hai mak, hai yah nyang na lam dayah, nyang na lam dayah nyoe malam nyoe. Buet jak u dayah, jak beuet. Bék neupike galak-galak ureuëng hana meuho jak. Bék neupike nyoe galak-galak para pimpinan dayah, galak para ulama, gak paksa droeneuh jak u dayah. Allah nyang yue, neubuka Quran. Bék roh tapeuteubiet haba nyang hana muphom. Falaula nafara. Kenapa tidak ada, neupeugah lé Allah? Kenapa tidak ada nafar? Artinya orang yang siap melangkah. Firqatin min kulli ta'ifatin. Pakon hana keulompok dalam gampông, lam duson, nyang teubiet keubah gampông, ho jak? Hana payah jak mandum. Meudua lhée droe mantong, nyang laén jaga gampông, jaga pông, bèk icok igoe. Awak nyan geudah mandum bu. Nyan teukeudi mandum jak beuet, tinggai gampông. Takot-takot tawoe tanyoe hana lé gampông. Haba bangai. Hanjeuet jiôh ngon ma. Hanjeuet jiôh ngon blang, lagèe cangguek. Hanjeuet jiôh ngon abeuk, lagèe bruk-bruk. Bruk-bruk di meunan droe jih. Nyang nan bruk-bruk adak barang kaban tagusok iwoe lam paya. Meunyoe gajah adak barang kaban tapapah, teutap iwoe lam rimba geupeugah. Nyan tabiat. Tabiat nyan jeuet taubah, ngon peue taubah? Ngon keuteuntuan Allah. Meunyoe tabiat hana beurubah, hana arti geujak geupeutreun Al-Quran, geujak jok Rasulullah. Nabi lah nyang mengubah karakter manusia, tabiat. Ngon peue neuubah? Dengan agama Allah. Geupeuturi agama. Adakah agama nyoe sanggob diubah tabiat? Sanggob. Rasulullah ka lheueh geudakwah, awak jahiliyah jeuet keu Islamiyah. Artinya, cara berpikir yang salah berubah dengan doktrin agama kepada jalan yang lebih selamat. Selamat pat? Inoe di donya selamat. Kiban cara selamat? Bèk peubuet desya. Kiban cara selamat nyoe, kiban cara tanyoe tajaga keselamatan nyoe, jaga Islam dan iman hingga tanyoe tawoe bak Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tanyoe nyoe mandum maté, bèk tamaté keucuali dalam Islam. Beumaté tanyoe dalam keuadaan iman. Allah Taala geupeulahé tanyoe na iman, na Islam. Watèe maté beumantong tanyoe. Kiban cara tajaga? Jaga Islam nyoe bèk gadôh. Kiban cara tajaga Islam bèk gadôh? Beuna ileumèe nyang banyak dalam até teuh. Tanyoe beutatem jak beuet sabe-sabe. Sampai pajan tapiôh beuet? Hatta ya'tiyakal yaqin. Meunyoe hana maté, hana piôh. Ureueng nyang na dalam dunia nyoe, Allah Taala geupeurintahkan teubiet untuk jak mita ileumèe. Lagèe gurèe-gurèe tanyoe nyang ka geuteubiet. Jameun na nyang teubiet u Kuta Krueng, nyoe gurèe-gurèe tanyoe inoe dayah. Na nyang teubiet u Mudi, na nyang teubiet u Blah-Blah, na nyang teubiet keudéh u Lhok Nibong, na nyang teubiet keudéh u Seulimum, na nyang jak u Caleue. Ho nyang mungken. Jak ngon péng maséng-maséng. Keupeue tujuan geuteubiet? Allah Taala neupeurintah. Ya Taala ma'amu. Untuk belajar ilmu agama. Pat nyang na ureueng malém jak mita. Pakon? Ureueng nyan ka lheueh geutanyong lé Allah, "Fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun." Kalau kamu belum mengerti tentang agama, tanyalah pada orang yang mengerti. Hana ureueng di gampông droe hijrah, teubiet. Hana malém ma ngon yah teuh, teubiet di rumoh jak éh keunoe dayah. Nyan peurintah. Jai that peurintah dalam Al-Quran, bèk tajak karang-karang agama nyoe. إن الله وملائكته يصلون.